kubera ko kuyundi musi abari kuyundi muhezagiro nkunda ndagwimwaramutse canke mwiriwe bivanye naho hereye muri kano kanya uriko urakurikirana no sanamu ryacu nkabanda gusaba yuko woba ukora subscribe nimba utararikora ariko nimba umaze gufyonda kuri iryo jambo ni vyiza cyane yuko ucukora like na commentaire ndetse ugashira ko na share kugira ngo nabandi bashikirwe rero ndikanda gusaba yuko woza gukurikirana ibiganiro bicano kuri Indondi TV vyose je nko kuri korebona nitwa Ndwarugira ino nayo ni kiganiro weekly news kiguha amakuru aba yagiye aravugwa ahagiye hatandukanye ndetse ukabona yuko ari amakuru aba yaraciye hano ku rubuga rwa indundi.com namakuru aba yaraciye ku mbuga z'abaririmbyi amakuru aba yaraciye ku ba bloggers batandukanye ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye yamara reka ndaguhe ikaze we wahisemwo Indundi TV. Ikiganiro cacu weekly news cyo kuri no munsi twashoboye kubazanira inkuru yacu yanditswe ku igenekerezo rya 14 ukwezi kwa 11 uno mwaka nyene w'2022 aho ijambo ry'umutwe ryari rigira riti n'abategetsi barashigikira abanyempano mu kubatera intege. Hari gihe haboneka amasanamu agiye atandukanye ifoto y'uno mwigeme Bernice de Bell ari kumwe none mushikiranganje canke none umwubaha Albert Shingiro abona yuko yari yagiye kugira umubonano wiwe yari yagiye kugira umubonano n'uyu mutegetsi mu gihe yarafise urugendo yari yerekeza mu gihugu ca Maroc aho ubona yuko umuririmbyi kazi Bernice irumva muzi ku izina rya Bernice de Bell asanzwe aririmba indirimbo z'akaranga yakiriwe mu biro by'umushikiranganje ajejwe imigenderanire y'u Burundi n'amakungu no gufashanya mu iterambere ambassadeur Albert Shingiro aho baganiriye ku bijanye n'urugendo agiye gufata yerekeza muri Rabat mu gihugu ca Maroc muri festival ikomeye izohuriramwo abanyabuhinga bavuye mu mihingo itandukanye hakazoba ari kwigenekerezo rya 17 urumva neza yuko muri kano kanya jiri gusomera ico gikorwa cyabaye kiza cyaraheze ayo makuru sinzi yuko washoye kuyabona sinzi ko yigeze kubona ifoto ya ambassadeur Albert Shingiro ari kumwe na Bernice de Bell no mukobwa usanzwe ubona yuko akora indirimbo z'akaranga aho ubona yuko agerageza kukuzanya akantu mengo na kuno munsi yamara karimwe akaranga kandi ubona yuko kuri stage uno mwigeme abasa neza narijya aba yambaye impuzu zikwereka uko abarundi bambara kera canke impuzu ubona yuko zikozwe mu karanga k'igihugu yamara iyo nkuru yaraciye kuri Indondi TV urashobora kucuja kuyisoma urabe ivyariko birayagirwa muri uwo mubonano wa Bernice de Bell na ambassadeur Albert Shingiro. Inkuru yacu ikurikira ni yahe? Ino nkuru yacu nayo yanditswe ku igenekerezo rya 16 yandikwa n'uwitwa Kuri aho ubona yuko ijambo ry'umutwe ryari rigira riti Mokenzi ngo kuba we ni ukwemera kwitwa Malaya. Ivyo akaba yabivuze mu kiganiro yakoranye na Just Gari hari kuri Umukubito TV aho ubona yuko we yagize ati ngo kwifuza kuba Monna Walda ngo bisaba ukwitanga gukomeye kuko harimwo no kwemera kwitwa Malaya mu kiyago yagiranye na Just. Uwo muririmvyikazi aheruka guhimbaza isabukuru yiwe y'amavuko y'imyaka 3 amaze mu muziki avuga ko kwifuza kuba we uno munsi aho ageze ngo bitoroshe na gato. Mbega wibaza yuko ari giki cyatumye uwo mwigeme avuga uko? Urazi neza yuko uno mwigeme yabonetse mu bigiye bitandukanye nko mu influencer aho ubona yuko yagiye aravuga ko amajambo menshi bivanye n'inyambaro yiwe bivanye na tatouage ziri ku mubiri wiwe. Urazi kenshi yuko bakunde kuvuga yuko abaririmbyi ari usanga ari beza yamara atari abakobwa bo gushira mu nzu. Ivyo navyo ngo biri mu bintu wemera iyo ushaka kuba Monna Walda. Ibindi bavuga yuko babaje mu buhumbu aribwo bumaraya. Ivyo navyo biremezwa n'uwitwa Monna Walda kugira ngo ube we urabanza ukaraba ivyo yaciyemwe ivyagiye biravugwa ivyagiye biremezwa n'abagiye batandukanye kumwita za Slay Queens n'ibindi bigiye bitandukanye. Urumva yuko Monna we arabayagira canke arabemeza yuko kwifuza kuba Monna uno munsi ushobora kubona ukifuza kuba muri lifestyle yiwe canke ukifuza kuba mu kibanza Monna abamwe ugashininga kujya shininze bigusaba sacrifice nini cyane ukwitanga bikomeye cyane ugubanza ukanyegeza umubabaro ushobora kwereka abantu kuko uramaze kubona yuko Monna iyo umubyengo wa uri Slay Queen we uno munsi akubwira ati singifise uko no bihakana kuko vyaramaze kuja mu mitwe y'abantu. Yamara Monna arakwemera yuko n'ikibazo cyo kuboneka nk'umuntu azogira umugabo canke azokuba ku rugo rwiwe ari ibintu ushobora kwemera yuko abantu babikuvuga ko kuko baravuga bati uri mwiza yamara nturi umukobwa wo kuja mu nzu. Mbega iyo nkuru nayo warayibonye cyose hariya kuri Indondi.com narijya hariko link icigushikana ko hariya kuri Indondi.com. Inkuru ikurikira yanditswe kuri Indondi.com yari yahe? Washoboye kumva yuko iyo nkuru ya Monna Walda yanditswe ku rubuga rwa Indondi.com. Iyindi
iyindi nkuru yanditswe na Adijo kwigenekerezo rya 16 nyene aho yari igira iti bamaze gushika muri Maroc abarundi b'abanyamuhinga batandukanye aho ubona yuko hari no foto iriko umuhinyanyoze Amiri Pro iriko Big Fizzo iriko Christian Savye iriko Kimana Stein iriko Farasha wa Magaba iriko n'abandi bagiye batandukanye barafa ndetse ukabona yuko bara abantu benshi bari bashoboye gusimbira mu gihugu ca Maroc. Wumvise yuko Bernice de Ben nawe yaragiye muri Maroc yamara bakaba bari bagiye mu gisagara kimwe ariko mu bikorwa bitandukanye. Ariko ino inkuru yari igiriti ku munsi wa mbere igenekerezo rya 14 mu nyonyo 2022 niho twabona amafoto atandukanye hirya nino ku mbuga ngurukana bumenyi abaririmbyi bacu n'abamanager babo bariko kibuga c'indege Melchior Ndadaye. Ivyo vyatwibukije ko isango bari batanze ryabaye ntabandu. Ugerageje kurabona yuko uru rugendo rwashoboye kuba urugendo rwiza cyane. Harashoboye kuboneka ifoto ono muririmbyi Big Fizzo ndetse no muririmbyi Mwag baboneka nk'umwe ari kararimba undi akaza kamufasha. Ukabona neza yuko muri commentaire yaga video bashoboye gupostinga canke Mwag yashoboye gupostinga abantu benshi bashoboye kumusaba yuko yokora collabo ari kumwe na Big Fizzo nk'aba legend babiri. Aho ubona yuko nabo nyene bari bagiye muri festival yiswe Visa for Music ikaba nayo nyene yabaye kwigenekerezo rya 17 bagiye mu gisagara kimwe. Warashoboye kubona mbese na image aho ubona yuko uno mumenyesha makuru asanzwe ari n'umuhagarikira bikorwa wa Natasha Lanamba ari we Rafael Nyandwi yashoboye kudusangiza aka video kerekana Bernice de Bell ari kuri stage ari kara performinga muri ico gikorwa cha Visa for Music yabereye hariya muri Maroc. Urabona neza yuko iraba abarundi muri Maroc bari bakiriwe neza kandi ubona yuko bari mu bumwe bumeze neza. Mbega ushobora kuba warabonye iyo nkuru canke utayibonye ni byiza cyane yuko wocu usimbira kuri indundi.com ukisomera iyo nkuru. Inkuru ikurikira ni yahe? Inkuru yacu ikurikira yanditswe kwigenekerezo rya 16 nyene aho ijambo ry'umutwe ryagira riti Alvin yacaguriwe hagati ya Bwiza na Juno Kizigenza. Urabona neza yuko ku rubuga rw'aba abantu bagera ku 70 bamukurikirana kuri Instagram ari nago uno muririmbyi Alvin Smith yashoboye kuzana ko ino nkuru aho yashaka yuko abantu bamucaguza hagati ya Juno ndetse na Bwiza. Ariko nkuko vyagiye biraboneka abashika ku bice 52 kwijana canke abenshi uruhande runini gwashoboye gusaba yuko yotangura indirimbo ari kumwe na Bwiza aho ibice 48 vyasabye yuko yotangura Juno Kizigenza. Urana neza yuko uno muririmbyi izi ndirimbo birashoboka yuko muririmbyi Alvin Smith naho ataravyemeza neza naho atarabishobora kubishira ku mugaragaro ari mu gisagara ca Bujumbura yamara udashobora kumenya cyo kimwe no muririmbyi Dramatic udashobora kumenya ko no munsi bari Kigali canke bari Bujumbura narijya kuva haje bwa bumwe busubiye kuhaba yuko abantu bashobora kwigira n'imodoka canke bagafata ingendo gutandukanye bo kwinjira mu Burundi no mu Rwanda. Abarundi n'abanyarwanda ubona yuko vyoroshe cyane yuko imiryango iza iragenderanira. Urabona neza yuko uno muririmbyi Alvin Smith aho yajana no muhinyanyuzo w'amasana mu John Elliot bivugwa neza yuko shooting zibiri zishobora kuba zaratunganye ariko yarafise amakenga ngo mbega ntangure nde nkurikize nde. Ukabona neza yuko ibice nkuko nabigusomye 52 kwijana vyahisemwo yuko yotangura na Bwiza 48 bigahitamwo Juno. Mbega nawe wifuza yuko yotangurana nande? Warabisomye kuri indundi.com. Inkuru nyene yanditswe kwigenekerezo rya 16 nkuko nabikubwiye kwigenekerezo rya 16 handitswe amakuru menshi aho Hosy ngo abarundi ntukabereke ko ubabaye. Hosy Irakoze wa Silent Vibes we nivyo yashoboye kuvuga hariya mu kiganiro yashoboye gukora ari kumwe na Musuhura Power TV aho yari kuri micro za mugenzi wacu Franik aho ubona yuko Franik the answer ari umwe mu bamenyesha makuru bari koragerageza kugira ngo bazane impano zitandukanye kandi mu mpande zitandukanye nibibazo biryoshe cyane ushobora gukuramwo inyigisho aho ijambo ry'umutwe ryo ryagira riti Hosy ngo abarundi ntukabereke ko ubabaye. Hosy we yari yashoye kuvuga amajambo yararemereye cyane naho benshi ba peut-être ushobora kuyakira uko uvyumva ariko yagize ati vulnerability ni kimwe mu kintu iyo uceretse umurundi ushobora kuba ariyo ntango yo kugira ngo agutyoze. Ashobora kugira ati aho kukubwira pore we ashobora kukubwira ngo kumbe nawe biragushikira. Arico Hosy yagize ati abantu bari bakwiye kumenya yuko ivyiza biri kuri social media biherekejwe n'ayandi marira ari behind canke inyuma y'umugongo wa social media kuko hariyo byinshi tudashima kwerekana kuko nkuko nabikubwiye vulnerability ni kimwe mu bintu yavuze yuko
yuko ushobora kucereka umuntu ikaba intango yo kukujya umutima no kugutyoza. Mbega nawe cyo kimwe na Ozi niko ubyumva? Ico kiganiro cyaciye kuri Musuhura Power TV, urashobora kujya kugikurikirana hama maze ugakurikirana nano makuru yanditswe kuri indondi.com. Inkuru yacu ngiye kugusozera ko muri kano kanya ni inkuru y'uno muririmbyi yitwa Owen Golden, nomwe mu baririmbyi usanzwe uzi neza yuko bakorera ku butaka bwa Canada. Aho ubona yuko uyu muririmbyi nawe inkuru yiwe yanditswe ku gerekerezo rya 17 aho ijambo ry'umutwe ryari rigira riti Owen Golden inyuma y'indirimbo yakoranye na Estanish two kwitega iki ko isango yamaze kuritanga vuba cyane. Aho ubona yuko ino nkuru yanditswe na Adijo. Aho ubona yuko Owen Golden ari umuririmbyi agerageza gukora. Warashoboye kumva indirimbo Vibration ari kumwe na Estanish, imwe mu ndirimbo zafashe ikibanza kinini ariko abantu batigeze bamenya ngo uwo muririmbyi ninde. Yamara Owen Golden no Murundi asanzwe akorera ibikorwa byiwe hanze y'igihugu mu gihugu cya Canada, aho yaramaze igihe kirekire, ndetse binavugwa yuko igihe umuhinyanyozi w'amasanamu ari we Landry SB yafatwa agafungwa byari biriko biratunganywa ibikorwa by'uno muririmbyi Owen Golden, canke igikorwa twokwita tournage y'amasanamu y'indirimbo yiwe tutashiye kumenya ngo ni indirimbo iyahe yariko aratunganya. Yamara Owen Golden byamaze kumenyekana, byamaze kuja abona yuko vuba bwango agiye kuduha indirimbo yamaze gushira na titre yayo ahabona. Ino ndirimbo mbega ikaba imeze gute? Mbega wewe warashoboye kumenya uno muririmbyi Owen Golden? Uramaze kumviriza indirimbo Vibration aho yashoboye guha featuring uno muririmbyi Estanish. Nimba utarayumviriza nibaza yuko cyufyonda kuri no link kugira ngo turindirire ko ino ndirimbo ya Owen Golden aho vuba bwango agiye kuduha indirimbo yise Solo, aho ubona yuko ari amasanamu ameze neza cyane. Mbega Solo igiye gusohoka ryari? Uri tayari kugira ngo ushigikire uno musore wo muri gihugu cya Canada ariko akaba afise ubwene gihugu bw'u Burundi, akaba ari umurundi by'ukuri, aho ndetse nakubwiye yuko mu minsi yahera yaramaze amezi ashika kuri 2 ari hano mu gisagara cya Bujumbura. Naho tutashoboye kugira amahirwe yo kugira ngo tumuronke nomwe mu barundi yashoboye kuzunguruka ibigo bitandukanye nk'imediya zitandukanye, mwarashoboye kumumona, mwarashoboye kumumenya. Nakubwiye link iri hano munsi kugira ngo ucijya gushigikira indirimbo z'abavuzwe hano mu kiganiro cyacu. Yes, reka ndagushimira iwe twabanye kuva ku munota wa mbere gushika kuri no munota ngiye kugusezera ko reka ndagusabira amagara n'amafaranga byose mu mahoro nkuko namenda bikubwira. Ukubaha biraruta ukubahwa, yamara ukubahwa no kubaha byose byitwa icubahiro. Urama uharanira ukubaha na yukubahwa, urazi yuko icubahiro gitangwa n'uhoraho Imana imwe rudende. Reka ndakubwire nti ndarugira ku mutima aragukunda. Ja bless. Ino ni Indondi TV, bandanye ushigikira ikiganiro cyari Weekly News.